Ibá Rohingya Vision News. Aijja 29 tarík Januari 2014, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Rohingya ókkolore mari házai féladde elakat farare yó oin dórai diyé. Kilaidongor Rohingya nosol saf karwaire Bormar hókumote gorér inkar. Bangladecótti goledde Mog ókkolore Arkanottí Moge edde edikari ókkole kúcir sáte gorér istikbal. Hóboror kúlasa. Geilla raitta Mongdo Kilaidong Fosim farare hefazoti intezam goróiya ókkole edde ektorfiya foson Natala farar Mog ókkole oin dórai diyé buli farar maincé hoiyé. Endilla farar maincé hóbor diyé de yián Butidong elakar parliament member U Shwe Maung e yó boyan goijjé. Kilaidong Fosim farar uttor dágottí cúru goríyene oin dórai diyé de yián decóitta ókkole deikké. Fara yíanot 230 cán loti gór asé, inti bicí gór furi giyói. Fuk farar mazé sóiya accíl manúic ókkolore edikari ókkole uzaito node. Fosim farat zoledde woktot fuk farat wapes aiccé de miyala fuain edde gura fuain ókkol neilibar rasta nafai hañsé asé de halot zab diyé. Ziíne hañsuri nozane iín basibar biccác nai buli ekzone Mistar Lare hóbor diyé. Itarare basaibálla yó honikka foóñsi nofare buli yó hoiyé. Furi giyé de gór ókkolor girosor nam hodún aiccé. Iín óiye de Moulovi Fozu, bafor nam Moulovi Abdul Hakim, Moulovi Umar Hakim, bafor nam Haji Hasim, Moulovi Abulu, bafor nam Haji Hasim, Muhammad Hashim, bafor nam Haji Hasim, Abu Soiyod, bafor nam Haji Hasim, Mokbul, bafor nam Muhammad Waris, Abdul Rahman, bafor nam Ibrahim, ar Kilaidongor furan Okotha Cimmongor gór ó fuijjé buli hoiyé. Iín baade Anis, bafor nam Moulovi Fozol Hokor gór, Suleman, bafor nam Haji Ibrahimor gór, Jamil, bafor nam Moulovi Abdus Subhanor gór, Azum, bafor nam Islamor gór, Feruzar gór, Abdus Salam, bafor nam Rofikor gór, Baittani, bafor nam Azizullar gór, Lalu, bafor nam Abdus Salamor gór, Muslim, bafor nam Abdus Salamor gór, Anuar, bafor nam Abdul Razakor gór, Cukkuror gór, Lalur gór edde Corifa Khatur gór ó furi giyé buli hóbor diyé. Mongdo Duinor Kilaidongor mazé Januari 13 tarikot 40 zonor uore manúic mari féille hoódde hóbor yíanor honó agagujja nái ar honó sabut nái buli Bormar adikariye hoiyé. Iín UN or nomainda ókkolor edde bidecor nomainda ókkolore Rengunot asé de Bormar bidec woziror ofisor mazé press conference gorí buzai hoiyé de. Musolman ókkolore dai dai mari féille hoódde zaga iínor ata hasé zaiyéne takid goijjé de ere honó ezzon mari féille de endilla honó ekkán sabut loon nofa buli hókumotor torfottí fakka gorí hoiyé. Interior Minister Bochouji Kokoye endilla manúic mori giyé de ar mari félaiyé de endilla sabut zodi táile dahái dibálla press conference or mazé hoiyé. Bormat asé de Amerikar torfottí embassy Derek Mitchell e dec bidecor takid goróiya nomainda defaraibálla hoiyé. Lekin Bormar decor bútoror mamela de tolla kobul gorí nofaribó buli Bormar bidec wozir Wunna Maung Lwin ye hoiyéne inkar gorí diyé. Dec bidecor ain kanunore báñgile iínore decor bútoror mamela buli hoi nofare, ar decor mamela hoódde ehónor bicí icca mamelar mazé dec bidecor modot hásil goredde etolla yó decor mamela hoi nofaribó buli Mark Farmaner hoiyéne juab diyé. Bormat Rohingya koum hótom karwair fisé bicí icca uldha cídha monsuba ókkol dahá giyé. Muthe iín no, aró bicí Bormar koum hótom torika ókkol Israilor torika loi mile. Arkanor thór ókkol 1982 decóitta niyom badiloti bicí bori giyói, ziíne insani hókore beizzoti gorí neo-Nazi ektorfiya hamla goróiya boni giyói. Fottí decót bosóre bosóre abadi ókkol bore, Bangladecót asé de Mog abadi baade. Itarar abadi Bangladecót no bore, Bormat bori zagói de. Bangladec ekkán dimokresi dec, ziyáne hom abadi koum ókkolore bicí abadi koum ókkolottuára kodor bicí goré. Lekin Bormát zibá aijjó militeri hókumot, íbaye hom abadi koumore kúla hala marat asé. Bangladecót asé dé Mogoré honíkkaye kiccú nogorí baade yó nizor dec félai Bormát golérai. Kiyólla buli hoilé ítararé Bormár hókumote nize baze Arkanot abadi goríbolla ané dé. Ehón noiya fara, noiya koum, noiya thour Arkanor kuna kuna ói giyé goi, zetará Rohingya zaga zobinot abadi gorá cúru goijjé. Iín Bangladecótti gaib ór, Bormát zai zahér ór, ziín Bormár koum hótom karwair ek hissá. 1940-68 cúru gorí hókumote Rohingya Musolman ókkolor hílaf operecon ókkol cúru goijjé. Operecon baade 20 zon manúic ókkol dec eri diyé, hodún mara háiye, baki asé dé íinoré fottí din emmikká noóile ar emmikkátti hámela gorát asé. Aijjó loti hom abadi koumoré mari féille dé asámire dóri seza di nofaré. Kiyólla hoilé edikari hámela gorí maroiyé dé takid goríya bekkún uggúa dé etolla. Ehón zat notani mamelaré UN or dokól sára hál gorón asombó óigiyoi, zodi gabi modot noóile. Bormár Musolman ókkol basibálla boóut dhílla mukabela ókkolor cíkar óiye, kiyólla buli hoilé Bormátti Rohingya Musolman ókkoloré sáf goríbálla koum hótom karwai bicí deri fán thíki táikke dé etolla, ziín dec bidece nozor raikké dé ítara hoói fare. Bormá edde Israil 1948 ek bosórot azad óiye. Januarir 4 tarikot Bormá, Meir 14 tarikot Israil. Dóinedde fuk Eciyar dec ókkolot Bormáye foóila cúrut Israilor azadiré kobul goijjé. Israilor coppon óiye dé nahókot Palestain ókkoloré mari ítarar zagat abadi gorón. Bormár coppon ó hosúri sára Rohingya ókkoloré mari ítarar zagat Bangali Mog ókkoloré aní abadi gorá don. Zendilla gorí rahámot sára zulúm gorér, e zagat Rohingya ókkoloré wosila hísafe hífazot goríbolla UN or cántir lockor bicí zoruri. Ar fozzat óiye dé elakat dec bidecót takid goróiya ókkoloré hókumotottí golibar ijazot ó bicí zoruri.